Gyda'ch ni weddio. Diolch yn y Dio Dduw am gyfle arall i ddod i ti ac yn cyflwyno'r oedfa i ddofal di ac yn gofyn i ti fendithio bob rhan o'r oedfa a bydd y cyfan yn dwy'n clod i'th enw di. Tywallt y lan ysbryd arnom. I ni'n gofyn hyn o'r enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Nawr, gyn ni ganu'r emyn gyntaf, rhif 25. Dwi'n credu bod hon yn dôn newydd. Hen dôn, ond tôn newydd i lawer ohono ni. Felly, dwi'n credu bod eisiau ni ganu chydig yn uwch heddi ta beth, ond fydd eisiau ni ganu yn ofalus heddi gyda'r dôn yma. Rhai yn ni'n nabod i. A dwi'n credu, os dwi'n deall yn iawn, ar y linell olaf, y rhan gyntaf o'r linell, mae eisiau ailadrodd i. Dwi'n ond dwywaith, efe? Iawn, so mawr iawn yw'r hun ei werthfawr waed. Beth gorau ni'n neud, falle, yw gwrando ar y bennill gyntaf, unwaith, a wedyn ni, ar ddiwedd y bennill, pawb i sefyll, a gen i ganu ddi drwyddi wedyn ni. Rhif 25. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd aluniad ysgafn drws nesaf yn y neuadd.
Bydd ein cwrdd gweddi nesaf yn cael ei chynnal ar y drydedd nos Iau o'r mis, sef nos Iau Hydref yr 15, Hydref 16. Fydd y cwrdd diolchgarwch yn cael ei chynnal ar nos Iau, Tachwedd y 6, ac fydd y parchedig Dafydd Morris yn pregethu. Hefyd, sôn am y noson y gorole, fydd yn cael ei chynnal mis Rhagfyr. Dwi'n ond i chi sylwi fod yn cael ei chynnal reit ar gychwyn y mis. Felly, y nos Iau cyntaf o'r mis, sef Rhagfyr bedwerydd, yma yn y capel am hanner awr wedi 7. Nawr, o'n i wedi gobeithio byddai'r cerdiau wedi cyrraedd erbyn heddi, ond dwi ddim yn credu, dwi'n credu bod nhw mynd i fod yma falle di llun dydd Mawrth. Dwi'n gobeithio fydd y cerdiau newid yma'r hen rai, felly rhywbeth tebyg i'r ein fydd nhw, ond fe fydd yr holl wybodaeth am y cyfarfodydd arferol ac ychwanegol ar y cerdiau. Fyddwn ni yn cynhyrchu tua 1000 ohonyn nhw, felly mae croeso i chi fynd â gymaint ag dymunwch. Os ych chi'n nabod pobl yn y gwaith, yn y stryd neu'r teulu, fyddai'n hoffi dod. Hyd yn oes nad ydyn nhw'n yn gallu dod. Mae'n beth da i roi cerdyn iddyn nhw, achos mae bob oedfa yn fyw ar y we. Ac felly, hyd yn oed yr rhai sydd ddim yn gallu am wahanol resymau bod yma, fe fyddan nhw'n gallu ymuno wrth wrando ar y we. Felly, mae'n beth da i chi fynd â faint bynnag o'r rhain, dyle fod digon dyn ni i fynd o gwmpas. Bydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth ni gymryd y casgliad, gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 460. 460, rwy'n chwennych gweld ei degwch ef sy'wch popeth is yr hod. 460, gen i eistedd i ganu hon. Bydd am darlleniad o'r Efengyl yn ôl Ioan, y 4 benod, Ioan, penod 4, ac yn dechrau yn y 5 adnod. Ioan 4, ac yn dechrau yn adnod 5.
Fe addaeth gan hynny ddinas yn Samaria, elwyd Sychar, ger llawer handir a roddasau Jacob i'w fab Joseph. Ac yna roedd ffynon Jacob, yr Iesu gan hynny yn ddiffygiol gan y daith, a esteddodd felly ar y ffynon ac ynghylch y 6 awr ydoedd hi. Y daeth gwraig o Samaria i dynnu dwfr, a'r Iesu ddywedodd wrthi, dyro i mi i yfed. Canes ei ddisgyblion ef a eithant i'r ddinas i brynu bwyd. Yna wraig o Samaria ddywedodd wrtho ef, pa fodd yr ydw ti a thi yn iddew yn gofyn diod gen i fi, am y fi yn wraig o Samaria, o blegyd nid yw'r Iddewon yn ymgyfeillach ar Samariaid. Yr Iesu atebodd ac ddywedodd wrthi, pe dadweinid ti ddawn Duw, a phwy yw'r hwn sydd yn dywedyd wrthyt, dyro i mi yfed, tydi ofynnais iddo ef ac efe aroddasau i ti ddwfr bywiol. Y wraig ddywedodd wrtho, arglwydd nid oes gennyt ti ddim i godi dwfr, a'r pydew sydd ddwfn, o ba le gan hynny y mae gennyt ti y dwfr bywiol hwnnw. Ai mwy wyt ti na'n tad Jacob, yr hwn a roddodd un i'r pydew, ac efe hun a fod ohono, a'i feibion, a'i anifeiliaid. Iesu atebodd ac ddywedodd wrthi, pwy bynnag sydd yn yfed o'r dwfr hwn, efe a sycheda drachefn. Ond, pwy bynnag a yfo o'r dwfr a roddwy fi iddo, ni sycheda yn dragywydd. Eithir y dwfr a roddwy fyddo, a fydd ynddo yn ffynon o ddwfr yn tarddu fywyd tragwyddol. Y wraig ddywedodd wrtho, arglwydd, dyro i mi y dwfr hwn, fel na sychedwyf ac na ddelwyf yma i godi dwfr. Iesu ddywedodd wrthi, dos galw dy wr a thyred yma. Y wraig atebodd ac ddywedodd, nid oes gennyf wr. Iesu ddywedodd wrthi, da y dywedais, nid oes gennyf wr. Canis 5 o wir a fi i ti, a'r hwn sydd gennyt yr awr hon, nid yw wr i ti. Hyn a ddywedais yn wir. Y wraig ddywedodd wrtho ef, arglwydd, mi awelaf mae proffwyd wyt ti. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch i ni ti o Dduw am gyfle arall i ddod i alw arna ti ac yn gallu dod trwy heiddiannau dy fab ac felly gan yn dod trwy yr hyn a wnaeth e trosom ni i ni yn dod yn hyderus, yn gallu dod at un sydd yn dad nefol i ni'n dod fel plant, yn blant sydd yn methu mor aml, yn blant sydd yn crwydro, i ni dal yn blant. Ac unwaith yn blant i ti yna yn blant am byth. Ac o Dduw, mae hynny'n dod a gymaint o gysur i ni, achos i ni yn methu mor aml. I ni yn dal dy lawr fel dy blant mor aml. Mae ein sgwrs ni'n aml ddim fel rhai sydd yn rhan wrth deulu di. Mae'n dymuniadau ni'n aml at bethau eraill, pethau gwag y byd yma. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti. Y crwydro, y methu a'r siomi. I ni dal yn blant i ti. Ac felly o Dduw, i ni yn dod yn plygu ein pennau ger dy fron, yn dod o Dduw yn ymwybodol o'n gwendid ni. I ni dal yn dod fel rhai sydd yn aelodau o deulu di, y rhai sydd wedi derbyn maddeuant pechodau, ac felly yn dod yn gwybod i sicrwydd dy fod ti yn dad, yn gwrando ar dy blant, dy fod yn mwynhau gwrando arno mewn galw arna ti. Ac felly mae yna sil arall wedi dod ac yn prysur dod i ben hefyd. I ni wedi cael un oedfa bore yma ac yna ar gychwyn un arall. Ac o Dduw, wrth i'r sil yma fynd heibio, i ni yn gofyn i ti i dri garhau wrthym ar i ti i wrando ar ein cri. O Dduw, madda i ni fod e wedi cymryd amser i ni i alw mewn fath ffordd. Madda i ni bod ni wedi ymdrechu i ddelio ar holl broblemau ni yn ei wynebu ar ein pennau'n hunan, heb wir galw arna ti i ddod i wneud y gwaith. O Dduw, i ni yn dechrau sylwi, ni wedi sylwi o'r blaen, ond o Dduw, efallai ddim wedi sylweddoli difrifoldeb y sefyllfa mae'n gwlad yn ei wynebu. Ac o Dduw, wrth i sil ar ôl sil fy'n heibio, mae'r sefyllfa yn prysur weithygu. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti'n helpu ni, i ti'n gweld y niferoedd ni o Dduw mewn gwlad yr oedd y capeli yn orlawn, ac i ni'n gweld y nifer fach sydd yma gyda ni heddi.
Ond o Dduw, i ni yn ddiolchgar am y ffaith bod na rai, mor fach yw ein niferoedd ni yma ac mewn capeli eraill ar hyd y lled ein gwlad ni. Mor fach yw ein niferoedd, ni'n dal yn ddiolchgar i ti o Dduw, bod y air yn cael ei ffrigethu mewn ambell i le. Ond o Dduw, i ni yn ofni o Dduw, os wyt ti yn troi cefn arnom ni fel dy blant, yna o Dduw does dim gobaith, ac y bydd y wlad yn troi chefn yn llwyr ar dy air di. Ac felly rhaid i ti ddod yn ôl i'n plith. I ni yn pledio a thi, i ni yn galw arny ti i drigarhau wrthym. Y byddi di yn bresennol yma yn ein hoedfa, y byddi di yn ein helpu ni i ddyrchafu Crist goriwch pob enw arall. I ni yn gweddio Dduw, na fydd yr un enw arall yn cael ei dyrchafu yma. Na fydd dim clod yn dod i unrhyw un arall, ond i'r arglwydd Iesu Grist. I ni yn gofyn i ti helpu yn hyn o beth, gan mae pechaduriaid balch ydyn ni, ac mor aml yn ceisio dwyn y clod oddi arna ti. Ac felly ni yn gofyn i ti o Dduw i'n helpu ni i geisio dy ddoli di ac i ddyrchafu dy enw di, goriwch pob enw arall, ac yn gofyn ar ei ddysbryd cael ei dywallt arnom, ar ei ti weithio yn rymus yma yn ein plith ac hefyd ar hyd y wlad lle mae yna rai efallai yn gwrando ac yn ymuno yn ein haddoliad. Y bydd ei hamser hwythau hefyd o addoliad yn ei cartrefi neu lle bynnag ymaint, a bydde di yn bendithio ac yn sancteiddio hynny iddyn nhw hefyd. O Dduw, trigarhaw wrthym, bendithio ni cadw ar ein drwg i ffwrdd, a tywallt ysbryd arnom nawr, ac yn gofyn ar ei ti i gael yr holl fawl a'r clod. Felly o Dduw, bydd gyda ni, a bendithio bob yr un, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni gael ni am yn rhif 112, 112, da i mofyn heiddiant byth na nerth, na ffafor neb na'i hedd, ond hwnnw'n unig wyd fy llwch yn fyw i'r lan o'r bedd. 112, gewn ni sefyll i'w chanu.
Byddai'n testyn o'r Efengyl yn ôl Ioan, y 4 benod, ac adnod 14. Felly Ioan 4, adnod 14. Ond pwy bynnag a yfo o'r dwfr a roddwy fi iddo, ni sycheda yn dragywydd, eithyr y dwfr a roddwy fyddo, a fydd ynddo yn ffynon o ddwfr yn tarddu i fywyd tragwyddol. Mae'r hanes sydd i'w chael yma yn y 4 benod o Ioan yn ddigwyddiad digon arferol, cyffredin, tynnu dŵr o ffynon, ac roedd yn digwydd ar yr amser arferol, sef y 6 awr, felly dyma'r amser oedd pobl yn aml yn dod, falle gyda'i beth bynnag o'n nhw'n galw llestri mawr, a falle rhai'n cario nhw ar eu hysgwydd, rhai'n cario nhw ar eu pennau, bydden nhw'n dod i'r ffynon ac yn pigo'r dŵr i fyny ac yn mynd ag tua thre. A dyma yr amser arferol i'r pobl ddod i gasglu'r dŵr, ond y tro yma ar yr adeg arbennig yma, yr oedd yr Iesu yno. Ac i ni'n gweld elfen arall yma o ddynoliaeth yr arglwydd Iesu Grist, ei roedd e wir yn ddyn. Roedd na flinder corfforol wedi dod drosto hefyd, allech chi ddweud, yr oedd syched arno. Ac yna, daeth y wraig ar ei phen ei hun. Nawr, dydyn ni ddim yn gwybod pam ddaeth y wraig yma ar ei phen ei hun, pam yr oedd hi yno wrth y ffynon, yn casglu'r dŵr yma ac yn bwriadu mynd ag ei adre. Fe allai fod eraill wedi mynd at ffynhonnau oedd o gwmpas y lle. Falle bod hwnna'n ffactor. Neu bod na rai newydd fod, mae'r 6 awr oedd hi, falle bod rhaid i dod 5 munud i'r 6 awr. Hwna'n bosib yn diwedd? Bod nifer o bobl newydd fod, falle o'n nhw eisiau mynd chydig yn gynt ar y noson arbennig hon. Neu falle bod na rai ar fi'n dod ac heb eto cyrraedd. Neu gallai fod bod na rai wedi cadw draw, achos o'n nhw'n gwybod bod hi'n mynd i fod yno. A mae hwnna'n debygol iawn, dyna sut bobl ydyn ni. Yn gwybod bod hon yn ddynes, yn fenyw anfoesol, ac efallai wedyn ni yn bwriadu cadw draw oddi wrthi. Ac falle rai wedi gweld hi'n dod lawr o gwmpas y gornel ac yn meddwl o arosau nôl tipyn bach, mae hon yn dod gadawau iddi hi fyd. Dydyn ni ddim yn gwybod nag un dwi ddim yn dweud. Ond un peth i ni yn gwybod, pa bynnag reswm yr oedd yn rhan o gynllun Duw ei bod hi yno a neb arall. Yn sicr i chi, yn rhan o sofraniaeth Duw a'i ragluniaethau, yr oedd wedi trefnu y bydde hon yn dod i gasglu dŵr ar yr union eiliad honno, ac na fyddai neb arall yn dod i ymyrryd yn y sgwrs yma. Ni'n gweld gwrthododd yr Iesu fynd gyda'i ddisgyblion, adnod 8 canis ei ddisgyblion a eithant i'r ddinas i brynu bwyd. Felly oedd Iesu yn gwybod, yn doedd ni'n gwybod hynny. Dweud wrth y disgyblion, ewch i ymlaen, ewch i'r ddinas i brynu bwyd, dwi'n aros yma. Sa eisiau dod gyda chi nawr, fe ewch i ymlaen, ond oedd e'n gwybod, pan ddaw y ddynes, roedd e'n gwybod bod hi ar fi'n cyrraedd, ac roedd yn barod i rannu ffordd iachawdwriaeth gyda hi. Nid rhyw gyd-digwyddiad rhyfedd yw hon. Does dim un cyd-digwyddiad pan ni'n sôn yn mhethau Duw, does dim cyd-digwyddiad i'w gael. Ac yn sicr, doedd dim cyd-digwyddiad fan hyn, fod yr Iesu yn gwybod bod y disgyblion mynd i fynd, oedd e'n gwybod nad oedd neb arall yn mynd i ddod, ac yna fe arhosodd wrth y ffynon, yn barod i esbonio i'r ddynes yma am ffordd iachawdwriaeth. Mae'n rhyfeddod arall yma, y ffaith bod na Iddewon a Samariaid a oedd yn gymaint o elynion. Ac eto gweld trigaredd Crist tuag atyn nhw fan hyn, nad oedd na ragfarn gan yr Iesu. Wel, dyna y cyd-destun y darn yma. Wel, hoffwn ni'n gyntaf edrych ar gyflwr y wraig, ac yna cyfarwyddyd Crist, ac yn olaf Crist y Meseia. Wel, cyflwr y wraig yn gyntaf. Dyna i chi gyflwr trienus, yr oedd hi'n bell o bethau Duw. Dim awydd, dim arwydd yma o fywyd ysbrydol, dim dealltwriaeth ysbrydol o gwbl ganddi. Bydde yn sicr rhywfaint o wybodaeth pen ganddi, ond doedd dim dirnadaeth ysbrydol ganddi.
Mi fydde wedi deall am yr atgasedd oedd rhwng y Samariaid a'r Iddewon, ac siwr o fod yn gwybod am yr hanes, nawr enni ddim mewn i'r hanes yn fanwl fan hyn, digon i ddweud bod na atgasedd rhwng yr Iddewon a'r Samariaid. Ac yr oedd hi'n gwybod hynny. Ac yn gwybod bod e'n beth rhyfedd i Iddew ymwneud â Samariaid, ac hefyd yn rhyfeddu bod e'n gofyn am ddefnyddio llestr i godi dwfr. Oedd hi'n gwybod bod e'n beth rhyfedd iawn bod yr Iesu wedi gofyn am lestr mwyn iddo fe cael diod o ddŵr. Gan, yn ôl dehongliad y Phariseaid o'r ddeddf, nid oedd Phariseaid a Samariaid yn cael defnyddio'r un cwpan. Felly oedd hi'n gwybod hwnna. Oedd hi'n gwybod bod yna atgasedd rhwng y Samariaid a'r Iddewon, ond roedd hi hefyd yn gwybod bod yr Iesu yn gofyn am ddŵr ac am ddiod, ac oedd dim cwpan ganddo fe, felly oedd angen llestr arno fe i yfed y dŵr, ac felly oedd e'n beth rhyfedd iawn bod e'n gofyn iddi hi a oedd yn un o Samariaid, ac yn gwybod doedd hwn ddim yn dderbyniol yn ôl y ffordd yr oedden nhw yn dehongli ei deddf nhw. Ac felly roedd rhywfaint o ddealltwriaeth ganddi wybodaeth pen. Ac mai Crist oedd yn sgwrsio hi, doedd hi ddim yn ei adnabod am yr hyn, am pwy oedd, sef mab Duw. Doedd hi ddim wedi dirnad, ddim wedi deall pwy oedd e. Ac mae atebion hi'n rhai cnawdol diarol. Wythnos diwethaf ni'n edrych ar y rhai sydd yn synio nôl y cnawd. Wel, dyma i chi enghraifft un sydd yn synio pethau'r cnawd, sydd yn meddwl yn ddeiarol. Ac chi'n gweld y ffordd mae Crist yn ymateb yn adnod 10. Yr Iesu atebodd ac ydywedodd wrthi, pe da dweuned ti ddawn Duw, a phwy yw'r hwn sydd yn dywedyd wrthyt, dyro i mi yfed? Tydi a fynnais iddo ef ac fe ar oddasau ti ddwfr bywiol. Nawr chi'n gweld o'i ymateb, i chi'n gweld eto i bod yn y tywyllwch. Mae'n meddwl bod Iesu Grist yn sôn am lestr sydd yn gallu mynd at waelod y ffynon. Dyna be mae'n meddwl am y dwfr bywiol yma. Yn yr ymateb mae'r Iesu, i ni'n deall be mae'r Iesu'n ei ddweud. Mae'n amlwg be mae'r Iesu'n ei ddweud. Ond i ni wedi darllen yr holl ddarn ac i ni wedi deall yr Efengil. Ond oedd hon ddim unrhyw ddirnadaeth. Ac mae'r Iesu'n sôn fyna ac efe ar oddasau ti ddwfr bywiol. Be mae hi'n meddwl yw, wel mae eisiau gostwng y bwced neu beth bynnag i waelod y ffynon. Ac os ewch chi reit lawr i'r gwaelod y ffynon ac lle falle mae yna ddŵr yn llifo fyna ac yn llenwi'r ffynon ei hun, falle bod yna ddŵr mwy ffres yno, bod yna ddŵr arbennig yno, bod dim y dŵr sydd yn gorwedd ar ben y ffynon, ond o dano bod yna rhyw ddŵr bywiol yna. Dyna'r lefel mae hi'n meddwl. Dyna be mae wedi deall yr Iesu'n ei ddweud reit o'r cychwyn. Ond bod dim dealltwriaeth cywir ganddi, mae yna ymdeimlad fan hyn bod yna chwilfrydedd yn ei hymatebion Iesu Grist. Efallai bod hi'n ymwybodol bod yna rhywbeth arbennig am y dyn yma, ond dwi ddim cweit yn deall beth. Ac felly mae atebion hi i'r Iesu, neu hymatebion hi tuag at yr hyn mae'r Iesu'n ei ddweud yn ddiffygiol, ond i chi yn darllen, os darllenwch chi'r holl darn, o dim amser i darllen yr holl darn, a does dim amser i edrych ar yr holl darn mewn un pregeth. Ond beth ydych chi'n darllen, fyddwch chi'n gweld bod yna rhyw fath o rwystredigaeth yna, bod yna rhyw fath o ymwybyddiaeth o rhywbeth, ond ddim yn deall beth. Ond nid oes na lawer felly. Yna rhai yn dod wyneb yn wyneb ar Efengil trwy falle ddigwyddiadau, neu cyfarfod ar rhywun, neu clywed rhywbeth, neu ddarllen darn o'r Efengil, ar yr union amser, yn yr union adeg roedd chwilfrydedd ganddyn nhw. Chi'n meddwl bydden nhw'n meddwl mae rhyw fath o gyd-digwyddiad yw e, ond efallai bydden nhw wedi bod yn pryderu am eu henaid nhw, ac efallai wedi darllen, efallai yn Llundain, chi'n gweld yn aml yn dydych chi, yn y llefydd gorsafoedd trenau medan ddaearol. Chi'n gweld posteri mawr a rhyw adnod yno. Efallai bod yna rhywun wedi bod yn teithio ar y trenau yma, ac wedi bod yn teimlo beth yw pwrpas bywyd, ac yn dechrau meddwl beth sy'n mynd i ddigwydd wedi bywyd, ac yn dechrau ofni efallai, ac falle wedi cael ei magu ar aelwyd Cristnogol, falle ddim, ac yn cofio rhywbeth maen nhw wedi clywed blynyddoedd yn ôl, ac yna, yn sydyn iawn maen nhw'n gweld y poster fawr yma, ac yn darllen yr adnod. Neu falle bydd yna rhywun arall yn dod ac yn pigo rhyw ddarn o lyfryn ac adnodau ar y darn o bapur ac yn gweld, dyma'r union eiriau roedd angen arna i ddarllen ar yr union pryd hynny, ac yna maen nhw'n darllen, a maen nhw'n meddwl, dyna chi gyd-digwyddiad?
Neu falle bod nhw yn teimlo'n bryderus. Falle rhai wedi cael newyddion drwg yn yr ysbyty neu rhywbeth, neu gyda doctor a'r meddyg yn dweud wrthyn nhw eu bod nhw'n sal ac bod eu calon nhw'n yn drwm. Ac yna maen nhw'n cerdded lawr y stryd a'r person cyntaf maen nhw'n dod ar eu traws falle Cristion. Maen nhw'n ei nabod. A maen nhw'n dechrau siarad a maen nhw rhyw gysur yn dod ac maen nhw'n esbonio ffordd iachawdwriaeth. Cyd-digwyddiad mae'r byd yn ei alw e. Gall hon fan hyn y wraig o Samaria fod yn meddwl mae cyd-digwyddiad oedd y cyfan cyfarfod ar Iesu wrth y ffynon. Wel, dyna i chi od. Y dyn yma wrth y ffynon, ar ben ei hun, neb arall yna, cyfle i cael sgwrs, a neb yma, ddim yn deall y peth. Wel, falle bod hi'n edrych ar y peth, ac wrth i'r sgwrs fynd yn ei blaen, bod hi'n meddwl, wel, mae hwn yn cyd-digwyddiad rhyfedd iawn. Mae'r un yma yn gallu rhoi ateb i fi ar yr union peth sydd yn bryderus i mi. Ond rhan o gynllun Duw yw e. I ni'n gwybod cyn seiliad y byd, y mae Duw yn trefnu'r pethau yma i gyd ond yw e. Oes yna rhywun yma neu falle sy'n gwrando sydd yn rhyfeddu at amseru pethau, neu cynnwys yr hyn a glywsoch chi. Bod hyd yn oed mae rhai'n gallu gwrando ar bregaeth ond yw nhw. Ac mae'r union adnod yw'r union peth sydd ei hangen arnyn nhw. A falle tro cyntaf nhw erioed gwrando ar neges ar y wed ydwch, neu wrando ar ryw gryno ddisg mae rhywun yn rhoi o bregaeth, ac maen nhw'n gwrando ar yma, mae hwn yn rhyfedd. Dyma'r union adnod oedd angen i rhywun i bregethu arno, ac mae ar yr union amser dwi wedi angen i cyd-digwyddiad rhyfedd. Nid cyd-digwyddiad yw hwn, nid cyd-digwyddiad bod Iesu Grist wrth y ffynon, yr oedd yna i bwrpas, yr oedd wedi trefnu cyn seiliad y byd, a byddai'r wraig yma yn ei chyflwr arbennig hi wedi dod at y ffynon, a byddai'r Iesu yno ar yr union adeg. Yr oedd Iesu Grist yn gwybod anghenion y wraig o Samaria. Oedd e'n gwybod am bob dymuniad yn ei chalon. Yr oedd e'n gwybod am bob dyheuad yn ei chalon. Yr oedd e'n gwybod am bob gweithred anfoesol yn ei bywyd hi. Oedd e'n gwybod nhw gyd. Y pethau afiach, y pethau brwnt. Roedd e'n gwybod y cyfan. Gwybi ei bod yn un oedd yn sychedu am y byd. Oedd Iesu Grist yn gwybod fod y wraig o Samaria a syched am y byd. Bod hi wir eisiau'r byd. Ond roedd yr Iesu hefyd yn gwybod nawr nad oedd y byd yn ei bodloni hi. Doedd hi ddim yn fodlon i byd. Bod syched ganddi am y byd, ond nad oedd y byd yn ei bodloni ddi. Roedd e'n gwybod hynny. A 23, Iesu atebodd wrthi ac a ddywedodd wrthi, pwy bynnag sydd yn yfed o'r dwfr hwn, fe a syched a drachem. Mae'n gwybod hynny. Mae'n esbonio fe mewn rhywbeth o ddarlun bach. Mae'r ffynon yn ddefnyddiol iawn fan hyn i ddod ar ryw ddarlun, ryw ddameg bach, i esbonio beth yw ei chyflwr hi. Ac mae'n defnyddio'r ffynon. Mae'n dweud, mae'r dŵr sydd yn dod o'r ffynon yma, dwi ddim yn mynd i helpu chi o gwbl. Mae dŵr yn beth rhyfeddol. Os oedd rhain o chi yn yr cyfarfod wythnos un o Sadwrn, dwi'n credu, pan dath un i siarad am rhyfeddod y greadigaeth a gwyddonwr o Fristed, dwi'n credu oedd e. Ac oedd e'n sôn am ffolineb yr holl ddamcaniaethau gwirion yma sydd yn cael ei gosod. Ac oedd e'n dweud sut mae e'n gymaint o ffaith lle ni'n edrych ar hyfeddodau'r greadigaeth. Ac fe enwodd 10 o wahanol bethau. Ddim cofio un o'n nhw, dwi'n cofio ar un pwynt yma, fe nath sôn am Dduw fel creawdwr sydd yn cynllunio, ac fe soniodd am ddŵr. Ac sut wneud damwain ac hap o rhyw ffrwydrad oedd bod na un sydd wedi creu dŵr ymhlith o'r holl beth eraill y byd. Ond a sa'i gallu cofio'r holl fanylder nawr am ryfeddod y ffaith bod yn rhewi ar ryw bwynt arbennig. A'i fod yn ddefnyddiol fel rhew, ei fod yn berwi ar ryw bwynt arbennig, ac ei fod yn bosib i ni gallu cael diodydd cynnes ac i goginio'n bwydydd ni, ac mae'n gallu fod yn cael ei ddefnyddio i golchi pethau, i fod yn lan, ac mae dŵr yn angen reidiol ar gyfer y corff i fyw. Ac oedd yn sôn am ryfeddod y greadigaeth. Ond nid yw yn ryfeddod? Bod dŵr yn beth ryfeddol? Ond chi'n gwybod beth sy'n anhygoel fan hyn? Mae dŵr yn ryfeddol, ond ar ôl chi yfed hanner awr fach, byddwch chi eisiau dŵr to. Awr i fynd, byddwch chi eisiau mwy o ddŵr. Rwch 2 awr, rwch 3 awr heb yfed diod, ac fydd angen dwfr arnoch chi to.
Ac fyddwch chi'n dyheu amdano. Ac fydd eich ceg yn sych. Ac fyddwch chi'n dechrau teimlo'n wan. Ewch chi diwrnod cyfan heb ddiod. O, fydd y corff yn dioddef. Ewch chi diwrnod y noson. Mae e'n dechrau dod yn beryglus. Ac fydd y corff yn dechrau methu. Ewch chi cwpl o ddyddiau. Byddwch chi'n marw heb ddŵr. Mae'n rhaid i chi ymysachyd arnoch chi. Mae e'n bodloni am yr eiliad. Ond mae e'n wych am yr eiliad. Mae'n cadw chi'n fyw am yr eiliad. Ond ewch chi ddim byw yn hir heb fwy o ddŵr ymhen ychydig. Mae'n rhaid cael mwy a mwy o ddŵr. Mae'n angen reidiol i ni fyw. Mae Iesu Grist yn defnyddio hwn fel darlun. Mae Iesu Grist yn gwybod bod hwn yn wir hefyd am bleserau'r byd. O, mae syched ar y ddynes yma am y byd ac am anfoesoldeb a popeth arall sy'n mynd gyda'r peth. Mae rhai o'ch chi falle ddim yn y maes yna o bethau'r cnawd, ond ych chi'n sychedu am boblogrwydd, ych chi'n sychedu am enw da, chi'n sychedu am lwyddiant academaidd neu lwyddiant ariannol, a chi'n sychedu am y pethau hynny, chi'n sychedu am glod crefyddol, am ei bobl yn dweud, o, ych chi'n berson da, chi'n capelwr da, a chi'n sychedu am pethau yna. Pa bynnag beth ych chi'n sychedu amdano? Oedd Iesu Grist yn gwybod, mae pobl yn sychedu am y byd, am ha bynnag modd y daw. Ac y mae'r byd yn lleddfu syched, ond diw e. O, mae'n lleddfu syched am hanner awr. Mae'r byd yn gallu helpu chi i fwynhau am awr fach. Ond ar ôl hanner awr fach, ar ôl awr fach i chi'n sychedu am fwy, dyw e ddim wedi'ch bodloni chi, dyw e ddim yn dod â unrhyw lles i'ch bywyd chi. Os unrhyw beth, mae'n rhoi fwy o awydd i chi cael mwy achos chi'n dyheu amdano. Mae fel yn y byd cyffuriau yn dyw e. Maen nhw'n dweud yn y byd cyffuriau, os chi'n cymryd cyffur, mae'n gwneud rhywbeth i chi am yr eiliad, mae'n mynd â chi rhyw fyd bach ar afreal arall, ond mae'n niweidiol tu hwnt i'r corff, achos un mae'n gwneud niwed i'r corff o ran iechyd, ond hefyd mae'n ei niwed i'r meddwl, ond hefyd mae'n eich chi'n gaeth iddo, achos mae rhaid chi cael e eto mwyn teimlo felly, ac ar ôl chydig mae pobl yn mynd yn gaeth i'r cyffur. Dyna yw'r byd, pleserau'r byd, pan mae pobl yn meddwl bod hwn yn mynd i leddfu ar eich syched chi, i chi'n dyheu am y byd, i chi'n cael y byd, i chi'n hapus am gyfnod, ac yna beth sy'n digwydd, i chi ddim yn fodlon, i chi eisiau mwy ond o. Yr un peth a cael diod o ddŵr, mae gen i wydyr o ddŵr fan hyn, fe afa i ddŵr fan hyn nawr, achos mae syched yna, a mae eisiau lleddfu'r gwddw fy gychydig, ond ymhen awr bydd angen diod arall o ddŵr arna i. A dyna beth mae pobl y byd fel, maen nhw'n cael chydig o'r byd, a dyw e ddim yn lleddfu'r syched. Mae'r anfodlonrwydd yn taro'n fuan, a mae'r awydd yn cynyddu. Ac os nhw'n mynd heb y pleserau, mae'r awydd yn anioddefol ar adegau ac mae anhapusrwydd yn dod i fewn. Chi'n gweld pan mae rhai pobl yn cael rhyw ddamwain ac maen nhw'n gaeth i'w gwely. Ac maen nhw'n mwynhau'r pethau'r byd, ond nawr dyn nhw ddim yn gallu mynd allan at y byd. Chi'n gweld, os ewch chi siarad â nhw, mae yna rhyw chwerwder, anhapusrwydd yn dod i fewn, digalondid. Mae'n cymryd hir i digalondid i dod i fewn, achos lan at y pwynt yna, yr oedden nhw'n mwynhau pleserau'r byd, ond nawr maen nhw wedi cael ei amddifadu o'r pleserau'r byd, ac nawr maen nhw'n chwerw ac yn ddigalon ac yn isel eu hysbryd, ac mae'r angen help ar gyfer yr iselder a'r holl beth yna. Pam? Achos mae pleser y byd fel rhyw gyffur. Rhyw hapusrwydd dros dro chi'n ei gael. A mae Iesu Grist yn gwybod hwn. Ac mae Iesu Grist yn cynnig yr hyn sydd ei hangen ar y wraig at 14. Ond mae'n dweud wrthi, a does dim clem da hi am beth mae Iesu'n sôn hyd yn hyn, ond yn raddol bach mae'n dod i ddeall. Cam wrth gam. Mae'r Iesu wedi plannu'r hedyn. Ac mae e'n mynd â hi trwy, mae'n rhyw fath o camau iddi ddeall, beth yw ei chyflwr. Dwi'n mynd deall ei chyflwr i, ond mae'n dechrau gweld, ond pwy bynnag a yfo o'r dwfr a roddwy fi iddo, ni sycheda yn dragywydd. Eithir y dwfr a roddwy fyddo, a fydd ynddo yn ffynon o ddwfr yn tarddu i fywyd tragwyddol. Mae hwnna'n anhygoel. Mae e'n dweud, os wneud i yfed o'r dŵr dwi'n roed i ti, fyddi di byth yn sychedig eto. Mae e'n para am dragwyddoldeb. A chi'n gweld, dwi dal wedi deall, a oedd ffordd gwneud ei bywyd yn haws, mae'n meddwl, llai o waith. Mae hi'n dymuno cael rhywbeth cnawdol o'r cynnig. Mae hi'n meddwl, wel, hwnna'n swnio'n wych. Mae cario dŵr ar eich ysgwydd neu ar eich pen, mae e'n feichus, mae e'n drafferthus, ac mae'n boeth,
a dwi wedi blino, ac mae'n brif yng nghefn, ac sdim amser y fi. Os fedra i peidio, dyma adnod 15, y wraig a ddywedodd wrtho, arglwydd, dyro i mi y dwfr hwn, fel na sychedwyf, ac na ddelwyf yma i godi dwfr. Mae'n mynd o rof ei fi, achos dim rai fi ddod yr holl ffordd i'r ffynon i nôl dŵr, os wneud i roed y dŵr i fi. Ac felly mae'n meddwl yn gnawdol eto. Mae'n meddwl am y ffordd wneud gwella i bywyd hi. Ond chi'n gweld fan hyn, mae Crist yn dangos ei sofraniaeth e. A mae e wedi plannu'r hedyn yma am y dwfr sydd yn para i tregwyddoldeb ac sydd yn lleddfu syched go iawn. Mae wedi cyfeirio at syched sydd yn wir yn sôn am syched am bethau'r byd sydd ddim yn lleddfu. A nawr mae fel petai'r sgwrs yn newid yn llwyr, ond dyw e ddim achos mae e'n dod ar efengil mewn. Mae e wedi cyflwyno'r efengil, nawr mae e'n dod ar ei phen. Ac mae e'n dechrau dod i agor i llygad hi. Wel, at y pwynt yma, yr oedd e'n ceisio dod. Adnod 16, Iesu a ddywedodd wrthi, dos, galw dy ŵr a thyred yma. Byddwch chi'n meddwl, wel, mae di newid y pwnc yn llwyr. Ond oedd ddim wedi newid y pwnc, mae'n dilyn, mae yna ddilyniant llyfn yma. Mae'n naturiol. Dyma'r uchafbwynt, dyma'r pwrpas, cynllun Duw, fe ddath Iesu Grist at y ffynon i ddangos pechod y wraig. Mae dyma oedd yr hyn yr oedd hi'n sychedu amdano. A doedd e ddim yn bodloni, ac i ni'n gweld oedd e ddim yn bodloni. Os oedd hon i dderbyn y dwfr bywiol, sef iachawdwriaeth, rhaid oedd iddi hi weld ei hangen. Rhaid bod syched arni. A dyma oedd y cam cyntaf i ddechrau'r syched yma. Y cam cyntaf sef cydnabod ei phechod. Adnod 17. Y wraig atebodd ac y ddywedodd, nid oes gennyf ŵr. O digon da i ddweud cyn, ond dim gymaint nawr. Nid oes gennyf ŵr. Yr Iesu a ddywedodd wrthi, da y dywedais, nid oes gennyf ŵr. Dyma i chi wraig anghennus. Chyba beth roedd hi wedi byw mewn pechod ers blynyddoedd. A doedd dim llawer o eiriau ganddi fan hyn. Efallai bod hi'n dod yn yr eiliad hynny pan mae'r Iesu yn gwybod yn union ble oedd eisiau taro'r hoelen, a mae'n taro'r hoelen yn y man cywir. Ac chi'n gweld yn ei hymateb, mae'n dweud y gwir. Yr oedd na fel rhyw fath o eogrwydd yma, embaras efallai. Gweld yr hyn sydd yn wir ohoni, mae'n gorfod cydnabod, ond dwi ddim yn rhoi holl ddarlun bod na embaras ganddi hi, bod hi falle ei hwyneb wedi cochi, falle bod yr ymwybyddiaeth o'i bywyd hi wedi dod o'i blaen hi, a dwi ddim eisiau dod. Dwi'n mynd beth hawdd nag yw, a dwi'n mynd gwybod os mae'n iawn i siarad am y pethau hyn yn ormodol. Ambell llaeth mae'n helpu rai i rannu rhai pethau, ond yr holl beth, cyffeswch ger bron Duw, ond mae rhai pethau, dydyn ni ddim eisiau mynd i fanylder, mae peth, maen nhw'n beth afiach i sôn amdano. Mae eisiau cywilydd oes, ac efallai bod cywilydd arni, bod hi'n dweud, does dim gŵr gen i, a mae hwnna'n ddigon, achos mae'n mynd mewn i'r holl gefndir o'r pethau oedd hi wedi bod yn neud, yr oedd cywilydd arni, a mae Iesu yn ateb drosti, canis 5 o wir a fi i ti, a'r hwn sydd gennyt yr awr hon, nid yw ŵr i ti, hyn a ddywedais yn wir. Dyw e ddim yn ŵr i ti, ti wedi dweud y gwir, o leia ti wedi dweud y gwir, ac yr oedd y 5 o wir sydd wedi bod gen ti wedi bod â 5 o wir. Dyna faint o ddynion oedd wedi bod ganddi, ac yr oedd hi wedi cael 5 gŵr, ond yma'r un yma. Dyw e ddim yn ŵr, yw ti'n cyd fyw mewn cyflwr o anfoesoldeb. Chyma beth, dyma beth sy'n drist. Just wrth, dim dyma yw prif bwrpas y neges yn hyn, ond just wrth dweud wrth mynd heibio. Ond nid yw yn drist, petai pobl yn gwrando yng Nghymru heddi ar y bregaeth yma, bydden nhw methu credu pa mor hen ffasiwn i ni, i ddweud bod y ffaith bod y wraig yma'n cyd fyw gyda gŵr, gyda dyn, tu allan i briodas a popeth sydd yn ymwneud â hynny. Chi'n hen ffasiwn beth sy'n bod ar peth. Mae hyd yn oed erbyn hyn, y mae pobl yn dweud bod e'n beth da i chi ddod i nabod eich gilydd cyn priodi. A dyna lle mae Cymru wedi mynd. Hyd yn oed mewn pechod o anfoesoldeb llwyr sydd wedi striwio'r holl wlad a'r teulu.
A bywyd cymdeithasol, heb sôn am yr ysbrydol y peth, mae Cymru a'r gwledydd eraill y byd wedi troi cefn ar foesoldeb ac hyd yn oed erbyn hyn wedi dweud ei fod yn dderbyniol ac yn iawn ac yn ddoeth i ddyn a gwraig, heb sôn am yr mathau eraill o anfoesoldeb, i fyw mewn anfoesoldeb a chyd fyw. A bydden nhw'n meddwl, wel, dyna chi hen ffasiwn ydych chi ddweud y fath beth. I chi'n bobl caled fan hyn. Ond mae'r Iesu'n dweud, dad, wedys ti, ti'n dweud y gwir. Yr wyt ti wedi bod yn byw mewn anfoesoldeb. Mae'r wraig yn rhyfeddu ac yn meddwl mae proffwyd yw Iesu Grist gan ei fod yn gwybod popeth amdani. Sut oedd hwn yn gwybod am ei hanes? Ond mae Iesu Grist yn dduw a mae'n gwybod y cyfan. Ond oedd hi ddim yn deall yna, felly mae hi'n meddwl mae proffwyd yw e. Mae hyn yn wir am bob math o bobl. Gwraig anfoesol fel hon, neu'r rhai sydd yn meddwl ei bod yn barchus. Chwa beth, mae Iesu Grist yn gwybod y cyfan, y pechodau cuddiedig hynny. Y pechodau hynny ni'n meddwl does neb yn gwybod amdanyn nhw. Efallai na fydd pobl yn darganfod ein holl falchder a bydreddu. Ond yn sicr mae Iesu Grist yn gwybod y cyfan. A ydych chi fel hon wedi bod yn sychedu am y byd, ond byth yn fodlon? Dyna beth sy'n wir fe. Dwi ddim yn bodloni, chi ddim yn hapus. Dwi ddim yn dod â heddwch i chi, ac mae'n arwain o un peth i'r llall. Wel, gydewch ni symud ymlaen, beth oedd cyfarwyddyd Crist? Wel, mae Iesu Grist yn ymofyn am ddŵr, yn syml adnod 7 dyro i mi yfed. Ac mae'n dechrau yn y sgwrs yma. Efallai bod Crist wedi cychwyn gwaith yng nghalon rhywun yma heddi. Efallai bod wedi dod â rhywun ar eich traws sydd wedi gofyn ffafr, fel mae Iesu'n gofyn ffafr am ddwfr. A bod yna rhywun yn eich bywyd chi wedi gofyn am help, efallai, ac yn eich barn chi, chi'n meddwl mae cyd-ddigwyddiad yw e. Ond dyma gychwyn ar waith yn eich calon, achos dyma oedd y cychwyn, Iesu Grist yn gofyn iddi gau ddŵr. Dyro i mi yfed. Ond yn fuan iawn, mae Crist yn anelu'r saith at y galon ac yn sonia'n fuan wrthi am y dwfr bywiol yma sydd i'w gael ynddo fe. Mae e'n sôn am yr hyn sydd wir angen arni. Mae angen dwfr bywiol arna ti. A dyna awna dyfroedd bywiol iachawdwriaeth. Yr efengil, dyna yw'r efengil. Yw'r dyfroedd bywiol yma. Mae e'n bywhau yr enaid. Chi'n gwybod pan chi'n yfed dŵr, mae'n bywhau chi yn diwe am gyfnod. Ewch heb dŵr a marw fyddwch chi. Mae angen dŵr ar y corff. Ond yn ysbrydol mae'r dyfroedd bywiol yma, yr iachawdwriaeth, yr efengil yma. Mae'n bywhau yr enaid marw. Mae'n rhoi bywyd. Dyna mae Crist yn ei gynnig i chi. Dewch ato fe, dyna be mae Iesu Grist yn dweud, dewch ato fi, mae'n dweud oedd y wraig yma, tyrd ato fi, ac fe na i roi beth sydd angen arno ti, i ti di mynd trwy 5 gŵr, ac nawr ti'n cyd-fyw gyda rhywun, ac i ti'n byw mewn pechod, tyrd ato fi. Dwi ddim yn troi cefn ar bechaduriad, nag yw, dyma beth sydd yn hyfryd. Os ych chi'n meddwl bod chi wedi pechu tu hwnt i bob pechod, peidiwch yn meddwl hynny. Mae Iesu yn caru pechaduriaid. Mae mamfaddau pechaduriaid sydd yn edifeiriol. O, dewch ato fe, dyma beth mae'n dweud. Dewch ato fi, pawb sydd yn flinderog ac yn llwythog. Chi sydd yn llusgo dan bwysau ei ogrwydd, chi sydd wedi blino ar y byd a'i bethau, chi sydd wedi dechrau clywed llais yr Iesu yn siarad â chi. Ond fel y wraig, chi ddim yn sylwi pwy oedd yn siarad â chi. Falle bod yr holl bethau mae'n digwydd yn eich bywyd chi a chi ddim yn gallu esbonio'r peth. Dyna be fydda'r wraig yma'n ei deimlo. Mae'n adnod enwog iawn yn Eseia 55, mae'r holl benod yn arbennig, ond y ddwy adnod gyntaf o deuwch i'r dyfroedd, bob un y mae syched arno ie. Yr hwn nid oes arian ganddo, deuwch, prynwch, a bwytewch, mae eisiau arian ar gyfer popeth yn y byd yma, ar wahân i'r efengil. Does dim eisiau arian arno chi. Deuwch i'r dyfroedd, dewch at Iesu. Pob un y mae syched arno, ie, yr hwn nid oes arian ganddo, deuwch, prynwch a bwytewch. Ie, deuwch, prynwch win a llaeth, heb arian ac heb werth. Paham y gweriwch arian am yr hyn nid ydyw fara, a'ch llafur am yr hyn nid yw yn digoni.
Gan wrando, gwrandewch arno fi a bwytewch yr hyn sydd dda ac ymhyfryded eich enaid mewn braster. Pam i chi gwastraffu amser ac egni ar bethau sydd ddim yn bodloni? Dewch at yr un sydd yn rhoi dyfroedd bywiol i chi. Does dim angen dim arnoch chi. Mae'n rhad ac yn ddim. Chwo pam? Mae Iesu Grist wedi talu'r pris eisoes ar eich cyfer chi. Fe ddath Crist mwyn cyflawni'r ddeddf yn ein lle ni. Fe fi byw bywyd perffaith ein mwyn ni. Does dim iachawdwriaeth, dim bywyd tregwyddol, does dim mynedfau'r nefoedd heb berffeithrwydd. A chi'n gwybod beth? Fe gyflawnodd Crist hyn yn ein lle ni ac mae e'n cynnig ei gyfiawnder i chi. Dyna i chi iachawdwriaeth. Mae'n rhoi iachawdwriaeth i chi. Ond fe rhaid cael cosb hefyd. Mae rhaid cael cyfiawnder am dor cyfraith. Fe dderbyniodd Iesu Grist i gofaint y tad arno ar y groes ac yn ein lle ni. Dyna be dderbyniodd Iesu Grist. Fe oedd Iesu Grist i'r groes ac fe dywallodd Duw y tad ei gosb ar ei fab yn lle ni. Dyna oedd y pris am y dyfroedd bywiol yma. Fe dywallodd Crist ei waed mwyn prynu ein rhyddid ni. Felly sawl a ddaw at Grist. Fe gawn ymgymeryd o'r dyfroedd bywiol yma. Os gymerwch i'r dyfroedd yma, os gymerwch i o Grist, dyna fywyd cewch chi, dyna chi ryddhad, dyna i chi nerth, ac fe fydd yn parhau i hyd rhagwyddoldeb. Ni fydd yn diflannu, fydd e ddim yn methu, fe fydd yn bywhau holl ddyddiach bywyd chi hyd at rhagwyddoldeb. Mae pleserau'r byd yn para chydig bach, ond mae'r dyfroedd yma, mae'r hyn mae Iesu Grist yn ei gynnig i chi yn parhau hyd rhagwyddoldeb o'r dyfroedd yma. Cawn bopeth, fe gewch chi heddwch a Duw, fe gewch chi faddeuant pechodau, fe gewch chi'ch cyfiawnhau trwy ffydd, fe gewch chi'r cyfan. Os dewch chi at y dyfroedd bywiol yma, os dewch chi at Grist, mae rhoi popeth sydd yn angenreidiol i chi ac mae rhoi llawenydd i chi tu hwnt i'r byd. Dyna i chi gynnig mae'r Iesu yn ei roed i'r wraig yma sydd yn llawn pechodau. Siwr o fod byw bywyd reit unig achos oedd y pobl eraill yn troi cefn arni. Ond nawr mae'n clywed yr Iesu'n dweud, mi rwy ti wedi bod yn sychedu am y byd. A dyw e ddim yn bodloni, ond os wneud i ddod ata fi, fe geid i'r dyfroedd bywiol sydd yn parhau hyd tragwyddoldeb. Wel, i orffen, beth am Crist y Meseia? By'r sgwrs rhwng yr Iesu a'r wraig am lawer o bethau. Dydyn ni'n mynd i cael amser i edrych yna fe gyd, ond fi oedd e'n siarad gyda hi ddechrau gydag am ddŵr. Ac yna fe drodd ei siarad am ei gŵr. Ac yna am addoli Duw, os darllenwch chi ymlaen. Ac yna mae'n diweddu lan gyda sôn yn cyfeirio at y Meseia. Ac wrth i'r sgwrs datblygu, i chi'n gweld ei hymwybyddiaeth o'r hyn sydd yn iawn yn cynyddu. Adnod 25, y wraig a ddywedodd wrtho, mi a wn fod y Meseia yn dyfod, yr hwn a elwyr Crist, pan ddelo hwnnw, fe a fynegau ni bob peth. Chi'n gweld, mae ganddi ddealltwriaeth o rhywbeth, mae ganddi wybodaeth pen, mae'n dweud, ac erbyn hyn, mae'r sgwrs wedi arwain hi rywsut at y Meseia. Dyna yw presenoldeb Crist. Heb iddi sylweddoli, mae wedi dod i'r man lle mae'n dweud, dwi'n gwybod bod y Meseia yn mynd i ddod, ac fe elwyr fy Crist, ac pan mae mynd i ddod, fydd e'n datgyddio popeth, achos mae wedi gweld bod Iesu Grist wedi datgyddio ei bywyd hi iddi hi. Yn sicr oedd wedi clywed amdano, ac nawr mae'r llosgi oddi mewn yn digwydd yng nghresenoldeb Crist. Hyn sydd yn digwydd pan mae'r Iesu yn agosau. Chi'n gwybod, mae yn digwydd. Llawer yma wedi brofi fe, falle bod yna rai yn ei brofi fe, pan mae'r Iesu yn agosau, a mae yna rhyw losgi oddi mewn, mae yna rhyw ymwybyddiaeth o rhywbeth arbennig. Ond beth sydd yn hyfryd yw adnod 26, mae Iesu Grist yn datguddio ei hun iddi. Iesu a ddywedodd wrthi hi, mae fi, yr hwn wyf yn ymddiddan a thi, yw hwnnw. Fi yw y Meseia. Dyna chi eiliad. Pan mae Iesu Grist yn datguddio ei hun. Cyn yr amheuon, yr eogrwydd am yr hynydoedd hi, oedd hi'n ymwybodol o bresenoldeb arbennig yma yn y sgwrs, ac eto ddim yn siŵr beth oedd yr presenoldeb yma. A hyn yn aml yn gallu arwain at ddryswch, falle bod hi'n ofnus.
Sut mae hwn yn gwybod sut fenyw dwi? Sut mae hwn yn gwybod bod ni wedi bod yn briod a 5 a nawr yn cyd fyw a dyn arall? Sut mae e'n gwybod? Falle bod hi'n ofni, falle bod hi'n amau, falle bod pob math o emosiynau mynd trwy meddwl i. Ac yna, mae Iesu Grist ar yr amser iawn yn datguddio iddi hi pwy ydoedd e. Mae fe oedd y Meseia. Mae fe oedd y Crist. Mae fe oedd yr un a ddatgelodd ei holl bechodau iddi, ac mae ef oedd yr un a ddaeth i'w hachub, i faddau ei phechodau hi gyd, i'w rhyddhau o gaethiwed pechod. Ef oedd y dyfroedd bywiol. Mae'n dweud, fi yw y dyfroedd bywiol. Tyrd ata fi, na fydde yna rai yma, yn dod i weld nad yw dyfroedd y byd yn bodloni, ac mae Crist sydd wir yn bodloni. Oes na rai yma sydd wedi dechrau gweld hyn, ond dal yn gaeth i ofnau ffryderain, na ddaw yn fian felly y dydd, pa ddaw Crist atoch chi a dweud, Iesu a ddwedwr wrth thi, mae fi yr hwnnw i fy ymddiddan a thi yw hwnnw, na fydde hwnna'n digwydd heddi. Gallai ddod heddi, gallai ddod nawr yn y fan ar lle, fe all yr Iesu yn ystod y bregaeth yma, ddod ochr yn ochr ar rhywun yn dweud, fi yw y Meseia. Fi yw'r Crist, fi yw'r gwaredwr, fi yw e. Fi sydd wedi dod i faddau dy bechodau. Fe allai ddod yn yr emyn ola gall. Wrth i ni ganu'r emyn ola fe all yr Iesu ddod ochr yn ochr â chi a dweud fi yw'r Crist, fi yw'r dyfroedd bywiol, tyrd ymgymera ohono fi, pwysar na fi. Fe allai ddod atoch chi wrth gerdded adre. Fe allai ddod atoch yn eich stafell ar eich pen eich hun. Chwbod fe ddyfynwyd o Eseia chydig ynghynt Eseia 55. Ond i ni wedi dyfynnu adnod 6 yn aml. Ceisiwch yr arglwydd tra galler ei gael ef, gelwch arno tra fydd yn agos. Os yw yr arglwydd yn agos, os yw yn agor eich llygaid i'w weld, os yw yn dweud wrthych, mae ef yw y gwaredwr, mae ef yw y Crist y Meseia, yr un y mae Duw wedi anfon o'r nef i achub pechaduriaid, yna ymatebwch, os yw yn agos. Galwch arno tra i fod yn agos, ceisiwch tra gellir ei gael ef, ymatebwch, credwch ynddo, yfwch o'r dyfroedd bywiol hyn, yfwch ohono. Yfwch o Grist. Cymerwch popeth y mae Crist yn ei gynnig. Gofynnwch iddo am y ffydd. Gofynnwch iddo am y ffydd i gredu. A byddwch chi yn cael yr rhodd o ffydd i ymddiried fod Iesu Grist wedi marw yn eich lle chi, fod wedi byw bywyd perffaith yn eich lle chi, ac wrth i chi gyffesu'ch pechod ger ei fron, mae yn eich maddau chi'n llwyr, ac fe dderbyniwch chi ffydd i gredu fod e wedi maddau popeth. Ac yna fydd y dyfroedd bywiol yn llifo trwy'ch holl enaid. Fe ddaw llawenydd, fe ddaw heddwch ar y ddeiar, a fydd yn arwain hyd at dragwyddoldeb. Wel, pa beth awnewch chi de? Awnewch chi parhau i chwilio am bleserau'r diod y byd, neu addewch chi at Grist, ond pwy bynnag, a yfo o'r dwfr a roddwy fi iddo, ni sycheda'n dragowydd, eithir y dwfr a roddwy fyddo, a fydd ynddo yn ffynon o ddwfr yn tarddu i fywyd tragwyddol. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am y dyfroedd bywiol yma, ac i ni yn diolch fod modd i bob yr un sydd yn troi ata ti i gymeryd ohonynt ac i dderbyn o'r dwfr yma sydd yn dod â iechyd i'r enaid, sydd yn dod â bywyd tragwyddol, sydd yn dod â heddwch a Duw. O Dduw, i ni yn gweddio bydd ysbryd ar waith yn gweithio ar lawer heddi, clod i enw di. Ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Fech ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 297, 297 caid trefnu faddau pechod yn yr iawn. 297 gen i sefyll uwch ani.
Iesu Grist, a chariad Duw, yn chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.